Smocza Jama, jaskinia na zachodnim zboczu wzgórza Wawelskiego, o łącznej długości korytarzy 270 metrów i wysokości do 10 metrów, w której według legendy miał niegdyś zamieszkiwać smok wawelski. W końcu XIX wieku zbadano wnętrze groty i znaleziono w niej jedynie kości zwierzęce. Ze starych przekazów wiadomo jednak, że we wnętrzu Wawelskiego wzgórza było sporo różnych grot i pieczar. Były one wykorzystywane przez biedotę w celach mieszkalnych.
Dziś już nikt tu nie mieszka, nie ma też żadnego smoka. Ale na pamiątkę legendy stoi przed wejściem do jamy, od strony Wisły, wielka rzeźba smoka.